ang kasi saklay na musungo ta sini kaisa jerga resap mung ketal tong mani kecang ni jorao or resap mung Christmas ni yagulo norong kharai mannai M production no obono tikhai rijaknai fiogi rijaknai Christmas ni yagulo no tabuk paithang resap mung sabnaya molbrung tongo chini kaitor or resap kha chini hasteni bela khero resap kurung ni shini jagi phainai chini bukho kokra konthoni jamatia bini khukti or resap jak or sapung nang tabuk nang ni biskang resap nai One